Катсушимас, Орман Ж. Ресурс Тарежене, Фитосанитария, Факультетке, Жабалкулов, Сержарды Қарды. Үш, төр, бес, алты, алты, алты. Қолымды соңынан дейін көтер. Алты, алты. Көп-көп рахмет. Жоқтан жақсын. Қолымды аяғына дейін көтер. Бес, алты, жеті, сегіз, тоғыз, тоғыз. Көп-көп рахмет. Психология және биоресурстар факультетінен. Жоқтан жақсы, аза. Көшіңіз. Келесі кезекте алтыншы нөмірдегі қатысушымыз агробиология факультеті. Жеті, сегіз. Артур, Артур, қолымды аяғына дейін көтер. Жеті, сегіз, тоғыз. Көтер, көтер. Он, он бір, он екі, он үш, он төрт. Аяғына дейін. Он бес, он алты, он жеті, он сегіз, он тоғыз, жиырма. 21, 22, 23, 24, 24. Соңына дейін, соңына дейін. Он үш, он төрт, он бес, он алты, жеті, он сегіз, он тоғыз, жиырма, жиырма бір, жиырма екі, жиырма үш, жиырма төрт, жиырма бес, жиырма алты, жиырма жеті, жиырма сегіз, жиырма тоғыз, отыз. Келесі кезекте Орман жер ресурстары және фитосанитария факультетінен Шахимұрат Зерек. Екі, үш, төрт, бес, алты, жеті,
8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, жарайсың, 16, 17, аяғыңды, өкшеңді көтерме. 17, көп көтерме. Наржет, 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 чем кутерме. Без алта, шета, сивис, тонус, лук, омбер, луньека, лунуш, лунтур, лунбис, луналта. Лучшим косма, лучшим косма. Он же это, он сивис, лучшим косма. Он тонус, жирма. Маржигет, маржигет, маржигет. Тохтату. Жирма. Гидротехника, мелиорация, жилье, бизнес, факультетник. Үш, төрт, мүне мағыз жігіт. Біз, алты, жеті, сегіз, тоғыз, он, он бір, он екі, он үш, он төрт. Өкшені қоспай. Он бес, он алты, он жеті, он сегіз, он тоғыз, жиырма, жиырма бір, жиырма екі, жиырма үш, жиырма төрт. Жирма без. Ами, ами, лучшенько, купим вместе. Ажа, хайт вот. Жирма тур. Жирма без. Құрметті қазылар алқасы, барлық 10 қатысушымыз өздерінің күштерін сынады. Енді бағаларын беріп кетсеңіздер. Бірінші нөмірде Нұржан Нұрсұлтан, технология және биоресурстар факультеті. 9, 9, 10, 9 және 10. Екінші болған технология және биоресурстар факультетінен Асқар Ахмет. Үшінші кезекте орман жер ресурстары және фитосанитария факультетінен Жаманқұлов Санжар. Алды, алты, алты және алты. Төртінші кезектегі инженерлік факультетінен шыққан Қамалғазы Бердібек. 7, 6, 7, 6 және 6. Төртінші қатысушы. 5-ші технология және биоресурстар факультеті. Берістен сайлау. 9, 6 пай. 6-ші агробиология факультеті. Малышко Артур. 8, 7, 8, 8, 8. 7-ші агробиология факультеті. Қозыбай Нұрбек. 9, 8, 10, 9, 9. 8-ші орман жер ресурстар және фитосанитария факультеті. Шахимұрат Берік.
7 және 8. 9-шы кезекте ветеринария факультеті Муятов Наржігер. 7, 9, 8, 8 және 9. 10-шы гидротехника, медиарация және бизнес. Абдешев Али. 8-8-10-8-8. Көп-көп рахмет. Әселді, бүгінгі жігіттеріміздің таныстыруын көрдік, өз өнерін және де білектерінің күшін де көрдік. Ендігі кезекте актерлық шеберліктерін тамашалауға қалай қарайсың? Әрине тамашалайық, біздің бүгінгі қатысушы сері жігіттеріміздің бойында ондай өнердің бары анық деп ойлаймын. Олай болса, келесі кезеңіміз үй тапсырмасы. Жігіттерімізге белгіленген тақырыптары бойынша жеребе таңдалған болатын. Яғни жігіттеріміз сол тақырыптары бойынша өздерінің актерлік шеберліктерін көрсетеді. Берілетін уақыт 5 минут. Ортаға бірінші болып, технология және биоресурстар факультеті Нұржан Нұрсұлтан. Әке, келдің бе? Қараш сағынара сүрет салдым. Нұржан, балам, ұстам, балам. Кәм, азамды алмаш мен жұмыста шықшак бе? Бар, бөлмеңе бар, жата қош. Әке, сүретім ше. Бөлмеңе бар дәді ой саған. Мектеп жағдайында. Папам жиппен кеп машинамен ал кетіп паркке апаратын. Менің де жаңа папам бәде берген кеше паркке саябақтан барып дәп алғызаға алып беремін деп. Сенің әкең ше? Ал менің әкем. Менің әкем. Балам, көп күтіп қалдың ба мені? Мен саған осы бір сұрақ қояйыншы. Ал, отам, қоя ғой, балам. Осы басқа балалардың үнемі әкелер алып кетеді. Олармен ойнайды, қыдырады, футбол ойнайды, велосипед тебеді. Ал менің әлі күнге дейін велосипедім жоқ. Балам, енді әкеңнің жұмыстары өте көп. Ол осы Нұрсұлтанның үлкен азамат болсын деп, елінің қамын ойлайтын ел жігіт болсын деп, жақсы тамақ ішін, киінсін деп жұмыс істеп жүр ғой, балам. Әлі бәрін үйретеміз саған. Мама, осы мен әкемен жақсы көреді ме? Әрине, ботам, жаннан артық жақсы көреді. Одан да Нұрсұлтан жүре, балымыздағы жүйек екеміз жүре ғой, балам. Үй жағдай. Құтықтайым. Отыра қойш.
сыртта достарым күтіп тұр. Тапсырма берді. Нұрсұлтан, бұндай мектепке қатысты заттарымды анаңа айт. Мен қазір достарым күтіп тұр, уақытым жоқ. Әкем бар, барам. Нұрсұлтан, түсінші балам. Мен достарым күтіп тұр. Майра келгенде шай әзірлеп қой. Балам, екеуміз бір мәні сапарымыз. Жүре ғой, е? Жүре ғой, балам. Мектеп қалам.